I fer mwan en tre gran plezir pour rezwenn ou pour nou bann nouvel sports. Bonswar e byenveni pour swiv. Dan beach soccer, se lekip Beach Boys ki sanpyon konpetisyon organize par Federasyon Foutbol. Dan final ozordi, zot bat Club Stormitaka 6-4, ki fer zot ranport zot premye tit dan sa sports depi ki zot in formen 7 an pase. Sete reprezantan beach soccer lo Federasyon Foutbol, Philippe Sinon, ki remet lakoup venker avek kapitenn Stephen Lajoie. Wi, sete doub lazwa pour Beach Boy ki'n pran zot 7 an pour ganny zot premye tit dan beach soccer. Dan final ozordi, zot fer tonbe Club Stormitaka, ki zot, zot ti pe fer zot katriyenm partisipasyon dan en final, zot ti'n deza perdi trwa, vedir zot ti'n ganny zis enn. E pour sa lekip Beach Boy, ti zot premye final e zot fini konman venker. Final li menm, nou'n pran li serye, parey ou war, e nou'n kapab sorti venker. E lekip an zeneral nou satisfe, e tou sa lannen ki nou'n travay dir, ozordi nou kapab war en rekonpans apre tou sa zefor ki nou'n mete. So nou vreman kontan, e nou remersi nou coach, nou management, ki'n toultan krwar dan nou e ki'n fer nou kontinyen pouse, ki ozordi nou'n kapab war nou ek en rezilta. Ki pran en pti pe la? Well, plan pour lekip, nou kontinyen reste ansanm, ki lannen prosenn nou vini, nou kit moral menm parey, e en pti improvement ankor, ki nou kapab war nou avek en rezilta ankor. Donk, nou a dir felisitasyon sa lekip Beach Boys, e byensir, nou pou anmenn zot en reportaz detaye lo sa final, sa pou dan nou nouvel sports demen swar. Me antretan, dan foutbol 11 kont 11, ozordi, nou annan viktwar 4-1 pour Anse Réunion lo Santos FC, match ki'n zwe lo La Digue, tandis ki dan Stad Amitié Praslin, Light Stars i fer match draw 2-2 avek La Passe. Par kont, Stad Linite, Foresters i ranport son match 4-0 kont Northern Dynamo. Me antretan yer, Bosco FC in konn zot dezyenm draw konsekitiv dan Premier League pour bann lekip Mahé, apre ki lo draw 0-0 kont Red Star Defence Forces Dimans pase. Yer sa lekip baze Pointe Larue ti partaz en pwen avek en gol avek Real Maldives. Pour lekip Real Maldives an blan, zot ti'n perdi dan zot dernyen rankont kont Saint Louis 2 gol lo 0, tandis ki Bosco FC ti'n kit lo draw 0-0 kont Red Star Defence Forces. Dan lepase, dan Lig Dezyenm Divizyon, sak fwa ki sa de lekip i zwenn, i telman so, zot vin de rivalite, e touzour pare pour debout solid kont kanmarad e batay tre dir. Sa osi zot pou gard ankor dan sa Premier League, me pa ti tarde pour vwar Real Maldives pran en pti pe kontrol dan zwe, me senpleman parler zot finisyon i kit zot lwen avek sitiyasyon zot premye gol. Pour en bon 25 minit zwe, Bosco ti pe vwar li bezwen reste solid dan defans. E la, si ti pran en gol, san dout dan sa premye 45 minit zwe, ou ti a krwar ki ti pou sorti kot sa lekip ki baze Anse Etoile. Me dan 38yenm minit zwe pour Bosco, ler ki Thierry Camille li fer en pas parfe pour Antonio, ekip Madrid Adrien li ganny bate, la Bosco i mont devan, se zot ki mont lo li avan, la skor ti'n ariv 1 lo 0. Real Maldives apre toudswit antre anba kalite presyon, la ver lafen sa rankont. Bosco pou menm annan en dezyenm gol, kot la Antonio pou fer konte, me apre en gol ki pa ti ganny aksepte par bann zofisye pour rezon offside. Donk, skor ti reste 1 lo 0 dan sa premye 45 minit zwe, la ti byen an faver sa lekip Bosco FC. Dan dezyenm lanmwatye, Bosco ti annan pou esey rod en dezyenm gol dan sa rankont pour sirman fer zot pli byen konfortab dan zwe, tandis ki Real Maldives, zot osi en gol san dout ti pou aranz en pti pe zot kalite, e la ti ankor en lot batay dan sa dezyenm 45 minit zwe. E ler ki kaptenn Randolph Elizabeth li dan en pozisyon kler, i zis bis pour li par lao. En sans gate e ou konn foutbol ler ou pa fer konte bann sitiasyon parey, sirman apre ou ganny pinisyon. E la dan 60 minit zwe, Bosco i vwar zot anba presyon, en meli-melo devan gol, e pli tar, se ti en zwe latet byen anler sorti kot Deron Marcel, la li en gol nenport koman, me i konte kantmenm, la Real Maldives i egaliz sa rankont 1 partou. Me sa rankont apre ti pran en lot dimansyon, Zandilor ti'n ganny large, i al anver gol, e la dernyen defanser Laurent Raro i met li ater, e refri Havelock, li ti annan tou rezon fer Marcy son kart rouz, vi ki ti dernyen defanser, sirman en kart kot Raro pa ti santi li tro kontan pour pran. Bosco pou bezwen kontinyen sa rankont avek 10 zwer, e la zot pa pou kapab trouv sa gol pour fer en diferans. Dan lot kote, Real Maldives, zot ti annan lavantaz kot zot i konsernen, zot ti bezwen kont 10, zot osi pa ti kapab mont avek sa gol. Alafen 90 minit zwe, Bosco ek Real Maldives, zot partaz pwen avek gol. E aksyon foutbol i kontinyen demen avek en match Championship, 4 er Stade Linite, Mont Buxton Veteran pou zwe kont Marine Maintenance. Ziska ki nou rezwenn demen, mon a dir ou pas en bon lannwit e en bon dimans.